Saisa tangwi maya, samung kwrwi, achimung kwrwi hwnwi sawibo bondor master rok bujiya, kami kami o thangwi nok nogo habwi Tiprajwk bukhuksongno hati purumno tekto rwio loan kisti sudi hwnwi. Rang kwrwi bondoni kisti boroni rang bai sunai. Rang gwnang rok se sui man phano kwrwi rok khe tangwi ajina phano samung se kwrwi hinkhe bahai khe rang sui manai hwnwi haste hapungno koiwi tongo. Lockdown tongsa loan kisti mukup khlai rwjadi hwnwi. Thangnai taltham talbrwi kaui thangkha corona virus akarmung tei lockdown khakrupjakmani. Kwrwijak bororok tangwi mayani bagwi ajiui maya biyalo kwlaijak. Obo hai jorao hapang tei juda juda NGO rok chubai se kami besar basarni kwrwijak Tiprasarok chamung nwngmung manwi tongo. Abo hai biyalni jorao borokni rang ajiui bondor loan sunai swngmung kamini lukurokni. Bondor master rok kwrwi saui mantwtwi phano corona virus ni kirima jorao nok nogo habwi loan sanwio. Abo haino nukjakha Khowai hangkor bai khopjak Salema RD block Mendi ADC village Buro Chaudhary kamio. Kamini bukhuksong central tei haste hapungno koimung rwui tongo. Bondon, Asha, Arohan, Soti, RBL, LNT o kaiba loan naharmani kisa mukup khlai rwjadi hwnwi. Samung kwrwini bagwi biyal nangwi tongmani jorao kisti suimayani bagwi khorang ma tisakha kami amchaini bukhuksong. Bondor master hati burumo kamio thangwi nok nogo habwi loan kisti sanwio, bolong wngthung, samungo wngthung, jesa thanwi phano bondor master rwtharwi thangwi rang sanwio. Loan suya khe sud bangnai, nok nukhungni manwi khwnwi phalo phano rang sudi hwnwi sajakma bai belai jala nangjagwi khorang ma tisakha kami amchaini bukhuksong. Tini o puila no kendro sorkar bai rajya sorkar no hambai ma sao. Hwnkhe chwng tini o oro kema bwskango phaimani wngkha. Chwng lockdown ni bagwi chwng tini o chwngno sob somoi no chini bondon master chwngno loan sudi hinwi chwngno sob somoi no phai sapaio. Chwng chini bwsai bwsa kam khlai maya, chwng soi maya hinwi sai no oro hai hai no toisa nogo lukthai lukthai phaiwi sapaio chwngno. Hwnkhe chwng bo soi maya hinwi sai horo chwngno. Chwng mobile rogo, islogo nugo, lockdown ni bagwi soi maya hinwi sama rok nugo. Hinkhe abo kendro sorkar no dabi sano nugo, mobile rogo nugo. Hinkhe abo mukup wngnani wngthung hinwi chwng nugo. Hinkhe chwngbo haino hai tini o camera bwskango atwi hinwi chwngbo ma bwchakha, ma sapaikha, mukup no wng thangthung hinwi chwng kendro sorkar ni thani chwngbo dabi sano. Somoi somoi bukhuk khurugwi bo habu, bukhuk khurugya bo habu. Bono master sanpaio nogo phaiwi. Hinkhe chwngbo sao chwng lockdown ni chwng soi maya, nwng ekothai chwng chini nok logo nwng hamna se nangya. Tabuk janam corona virus tabuk soro lainai hinwi chwng sao. Hai phano se borok maniya hinkhe phaiwi tongo. Iko khana o budbar o phainai borok protiti sapta phaio. Chwng soi maya hinwi sai hobo borok phaio. Suna se nangano. Pura hoi kisti pura hoi maya hinwi sa phano odek phano hodi. 100 taka phano hodi hinwi sanpaio. Hinkhe chwng hoi se maya chwng khai hoi mayo. Sorkar chwngno tini mailum bagwi mangana charwi tongo, chwng bahai khe bondo rok sunai, chwng bahai khe tam khlainai abo. Sabari pogwi thangkha. Oro no borok mukut khai rina wngthu, sorkar no chwng sano abo. Se lockdown ni bagwi toisa bondo naphani phaikhe chwng bwlwi rok pal khlaiwi bwskango andolon teibo kotor khe khlainai. Ani iko chini bondon ni bisingtwi daily daily no bondon master phaio, chwng to soi maya, lockdown je tongsak chwng mukut naio. Chini nok thugwi nok thugwi no kaui sano bondon master, chwng soi maya. Chwngno sorkar rok si, joto sorkar si sajak news o bo riwi tongo. Ba wngkha Biplab Deb hoite ba Narendra Modi news rogo bo chwngbo nugwi tongo, kisa misa mobile rok naiwi tongo. Hinkhe bahai khe chwng soi manai, joto borok se soiya. Jotono sao, ta sodi, soi maya, rang puisa kwrwi. O norok kaisa borok rang gwnang soi mankha hinkhe chwng soi da mano ba, ahai rok sao baksa bo, chwngbo rang kwrwi, tamo khai sunai. Aboni bagwi chwng mukut naio, o loan je mungko tongsak, lockdown tongsak, chwng soi maya, obo mukut naio chwng. Noita loan tongo, noita loan no mukut wngnani wngthok. Arohon tongo, RBL tongo, ba tei bibinno rokom loan tongo, Bondon, Arohon, tei wngkha hin tongo, Asha hinwi tongo, oborokbo joto borokno chini no naiwi no jotono andolon khaito, borok baksa borok soi man phano chwngbo soi maya wngnai. Je oro tongnairokbo to jotono soi maya no wngnai. Aji maya bwsai bwsa baire thangwi baksa kam khai chanai tongo. Borok bo thang maya, rosi lockdown hinkai chwngno sorkar si mairum ri chari tonio, waisa wuisu phaiwi. Hinkhe chwng bahai khe borokno chwng kari sunai. Bebsa khaina thangbo, bazaro thangbo, bazar thangkhe hati khaina thangbo, dora dukhu sob somoi khachigwi police rok bai latha twi se bujago chwng. Hakchal hakchal khe se ma tongo. Hinkhe chwng bahai khe chwng rum sunai, aboni bagwi chwng teibo tabuk tei waisa phaikhe wngkha nok nok kasai Bondon master phaikhe chwng sanai norok ta phaisidi. Je lockdown paiyasa norok chini rum mukut khai ridi, chwng sut bo rimaya, sat bo rimaya chwng sanai. Sarma. Sar, chini wngkha bodolni bumung wngkha Khumja bodol. Mendi, hinkhe borok khai Sarma. Borok Chaudhary. Nwng oro dol ka bwswk ka obo hai khe je wngkha nahanai rok? Duita dol kao. Tinta kao. Twisa kotor tang. Bodol khai chwng sai rok ka chini lockdown paisa twi ta phaisidi samani bo maniya. Poti sonibar phaio, nokbum nokbum kao, 100 man bo trango, 200 man bo trango, boi khe emtwi khaiya. Hwnkhe chwng sui manya, manya, o manya no soi no khainani chini chesta chwng ta ta bai sunai. Chwng sorkar se mairum rohoi chari tono, dail rohoi chari tono. Chwng a chini bwsai bwsa kam khaina bo thang maya, him maya, gari maya, kuta maya, tang phai chwng o bono sunai, chwng sui maya tabuk. Aboni bagwi mane sorkar bai kano chwng bono koi horo mono mukuk khai de hotu. Chwng chini kami khai Twisa Kotor borok che wngo borok khai Salama post office Golok Bazar. Chini gram khai Twisa Kotor. Chini Bondon khai Khumja one. Bondon master ni mung khai Tapas Dotto. Bo group o protiti sapta phai nokbrum nokbrum haboi jungjar khaio. Rang puisa norok rimai hwnkhe sut barinai nokni nogo manwi khwnwi tong hwnkhe manwi khwnwi pharwi phano norok loan sudi hinwi sao. Aboni bagwi no chini bwsai bwsa bo thangwi kam rok khlai maya. Tei khe jaga thang kam khlai kha hwnkhe virus rok phainai o jaga kam rok ta khaidi hinwi chwng sajago, chwng bo haino samung rok manya lockdown bisingo, mistri rok kam khlai phano, ani bwsai mistri rok kam khlai phano thangwi hakchal o kam khlai tongo, ta kam rogo thangwi manya wngwi tongo. Jekunu jaga thang phano borok rwkthawi sano, samungo thangbo, borokno thangbo borok rwkthawi sano. Oboni bagwino chini sanmani bagwino chini Bondon master chwngno phai phai nok nuk jala khaimani bagwi chwng oboni bagwi khorang ma tisaka. Salma borok. Kami hwnkhe Borchudri Para. Bondon master tumung phainai salo nok nogo habwi loan sanma yakaya hwnkhe phainai salo kamini bukhuksong kotor choba khainai hinwi saka. Tamni hwnba samung kwrwi, rang kwrwi, bui chuba se chamung nwngmung manwi tongmani, obo hai jorao borokni rang bai loan sunai. Haini bai central tei haste haphangni montri bokhorok Narendra Modi tei montri okra Biplab Kumar Debno koiwi tongo, jedekhe phano loan mukub khlai rwjadi hwnwi.